Gyda chydweithwyr o Brifysgol Cymru, UCM Cymru ac Amosi, cawsom gyfarfod ar Gweinidog Addysg Jeremy Miles ar Drip Weinidog Iechyd Meddwl a Llesiant yn unigol i drafod iechyd meddwl ôl 16. Dathrwyd llwyddiant AB yng Ngwobrau Cymraeg Gwaith gyda Rob Easton o Grŵp Llandrillo Llomennau a Fiona Henny o ColegauCymru yn ennill dysgwyr y flwyddyn ar gyfer lefel mynediad a lefel sylfaen. Yn dilyn lansiad cynllun gweithredu gwrthhiliol Cymru gan Lywodraeth Cymru, rydym yn gweithio gyda Black Leadership Group ar sut i ymgorffori gwrthhiliaeth ar draws addysg bellach. Mi am yn trafod cyllideb drafft Llywodraeth Cymru 2023-2024 gyda Phwyllgor Cyllid y Senedd mewn digwyddiad i randdeiliad gan drafod popeth am AB gyda Peter Fox AS. Gyfanodd Joel James AS am y diweddaraf ar adolygiad mesur teithio gan dysgwyr a thynodd sylw at y ffaith bod cost gynyddol trafnidiaeth cyhoeddus yn effeithio dysgwyr ôl 16. Cyflwynwyd ymatebion ymgynghoriadau ar gynlluniau strategol Cymraeg mewn addysg a lobïo.